Gaq-eu aqyuif aqnyir Kalizaq armur yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu ma. Iqnan Yeqsur Kali lafkhoer yawqghaq navluf laqkhaq caer nuisar of taef-a, jawrshar dov taef-a laer ngar jan-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aryamq lafkhoer-awr de, aqduimaf yawqnan navluf uqduq tanqnymr loe ngae, pyur damq khawf jav mae, aqyawf de. Nar tiqghaq nav tser pyur laftuv damq khawf jav, maqngeur nar tiqghaq nav arsiq arluv damq khawf jav-eu mae, aqnyir deuq-or. Heugar durni iqnan aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf garkawv kawv ma zawr ma-aer huiq garkawv damq ler-eu, damq naeq-eu jeq garkawv-anr tafler nae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, iqnan ghawqmyanr maqghae, bala-eu siq arlawr, 10 siq, 11, 12 siq-anr keuvni aqduimaf tiqpov tirpov maqdur ler ni-euq, Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof-eu arnan, hawshuif tsershuif dzaq arnan laer jav-eu mae. Teugar durni-euq iqnan aqdui Miqyaer-anr damq khof ma laer ngeur nar, aqduimaf ghawqmya jeq jav-eu mae. Yawqha nae mrza-euq jeq damq khof ma laer noeqtmq taq-eu jeq, tiqghaq nar yarciv, tiqghaq nar ngar baer, tiqghaq nar kartaev, tiqghaq nar tserpyur, tser aqjeq laer khawf yawqha nae mrza-euq jeq Miqyaer-anr damq naeq ma laer noeqtmq taq-eu jeq jav-eu mae-awr de. Aerlawkhawf iqnan aqduimaf-anr garkawv kawv ma zawr ma-aer huiq garkawv tiqkawv bi sharnoeq mawf mir-a. Garkawv khoer-aq, aqjox-aer damq gar Miqyaer hageuf lar laer ghaq bifnaeq mawf-eu nya. Aqdzeur lar ngae aqduimaf tiqpov nav damq jeq jav mae. Tiqghaq nav khawf nuima keuv duidui lafkhoer damq mae. Tiqghaq nav khawf maqghae nya-ar tiv nae zeur laf-ir nae khawf damq khawf jawr. Tiqghaq nav aqcawq-anr ngaq ir-awr nae damq khawf jawr mae arlawr nyir deuq-or. Iqnan ngar khoerlof-aer maqbi pyeuf mawf nya-awr de, dzeur lar ngae nawmaf aqjox-aer damq aqjox jawr maqsiq. Aerkhawf iqnan Miqyaer-euq dawq lafkhoer aqjox-aer taq nga laer marjawv ni aqjox-aer taq nga laer-euq aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf yawmuiq paq-aer Miqyaer-euq dawq ghovshaw nya nar, aqduimaf-euq nuima lafkhoer nae khawf damq dovlef-eu mae. Teumirnae nuima lafkhoer nae damq dovlef-eu jeq-anr Miqyaer maqhageuf laer tiqjeq maqaer-awr de. Teumirnae garkawv kawv ma deuq aqjox-aer damq-eu gar Miqyaer hageuf la laer ghaq bifnaeq mawf mir-a-awr de. Dawq heudawq aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq paq-aer ghae mae. Dzeur lar ngae nawr aqjox-aer damq de. Maqngeur nar dzeur lar ngae nawr aqjox-aer nuima nuinoeq noeq-awr nae Miqyaer-anr damq ler le. Maqngeur nar dzeur lar ngae nawr aqyawf jawr-anr yawf Miqyaer-anr pyur daq damq ler-eu, jawrnan damq ler-eu, nuima keuv-eu maqaer, tserbymr tiqbymr maqaer, aqjox damq ler-eu teu, nawr aqjox damq laf nya. Dzeur lar arnan aryamq lafkhoer nawr damq laf-eu gar nae, teumyan keuvni damq laf-eu gar Miqyaer guiqlanq keuv maqkeuv nya la. Maqngeur nar, nawq nae damq laf-eu gar Miqyaer hageuf mir-a lor, maqngeur nar Miqyaer maqhageuf-a laf laer nawr sharnoeq haw ma lor-ir deuq. Iqnan garkawv kawv ma-anr hmq-aq, yawqhar yawqha ya sharnoeq paq-aer ghae garkawv mae-awr de. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr aqjox-aer damq-eu gar Miqyaer hageuf la laer oeq jeq arlawr yawnymr nymr laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Mirnae narhaq-awr nae yagaq deuq-aq, mrcaw ir nar nawq-eu gharduq-aq nawr maqya khanqlar, Miqyaer maqpar hageuf mae laer. Aerkhawf 100% nawr mrcaw-awr nawr mrkeuv nar Miqyaer hageuf mae. Hageuf-eu taf, nawq nae mrkeuv gar Miqyaer nuikhanr shir mir nawq-anr khawf guiqlanq par caw-eu mae, guiqlanq parbi caw-eu mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Teumirnae aqjox-aer damq gar Miqyaer hageuf la laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Oeq jeq ardanq bae-eu jeq, yawqha maqdzaq maqdawr-eu minav-aer Miqyaer-anr jeqhmq yadamq-eu mae. Hawr de, yawqha maqdzaq maqdawr-eu minav-aer Miqyaer-anr jeqhmq yadamq mae. Heu garkawv hmq zawr ma-aer aqduimaf aqdzeur lar-eu aqkaqzaq pawqlawq tawq-eu tsawrhaq maqaer maqngeur nar, aqdui aqkaqzaq kalizaq deuq khawf mrluf mae. Arhawr tiqghaq nar, aqkaqzaq deuq pawqlawq tawq deuq maqaer, dzeur lar ngae aqjox dzar arsiq tiqsiq siqle ngaq aernar, maqngeur nar, siqkhof siqle ngaq aernar de, khoersiq pyavdzaq-anr nae-euq aqpiq tsawrmawq maqngeur aqbawr tsawrmawq, arkhof khaw dzaeq-eu yawqha-eu tsawrjeuq-anr nae arjeuq-anr nae, khoerghaq-anr aqtir bidzaq dawq ler le laer bifnaeq ler-a. Haeq de, heu aqtsawrhaqzaq-anr nae maqngeur nar, zanrsanrkhof maqmr minav nar, haeq khoer, haeq gar deuq-anr aqtir bidzaq dawq-a, haeq gar aqtir bidzaq dawq ir-a laer khoerlof-aer dzanr mae aqduimaf dzeur lar ngae arlawr. Teugar durni iqnan aqdui kalizaq khawf, aqsurghaq-anr jeqhmq yadamq laf aernar aqdui maqdzaq minav-aer, aqdui-euq aqpoeq aqpiq-anr, aqdui-euq tsawrmawq tsawrkhav maqngeur, aqsurghaq ngar nar Miqyaer-anr jeqhmq yadamq ler-eu mae laer aernaeq mawf mir-a de. Naqbar tiv-aq, yawqha maqdzaq maqdawr minav-aer Miqyaer-anr jeqhmq yadamq naeq-eu mae. Uqduq tanq-eu sanqbof 23 yawnyir 14, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq khoer, maqmr ghaq khoerkeuvni keuvle-euq tsershuif khoer-anr, yawjmq-aer maqaer, lavjaf-awr maqaer, kaqmur dzanr-awr nae maqaer, nawmaf maqya dzaq-a. Maeqhu paw daefdav lef-eu aryamq lafkhoer, nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr zanrsanrkhof heu hmq-anr aqmyanluf ya caw tae-eu mae. Hawsher marjawv nae aertaq-euq, nawmaf Miqyaer-anr lawrnaeq ler-eu jeq arlawr, khoer maqmr ghaq khoerkeuvni aqjeq mawf nga. Nawr Miqyaer jeqhmq maqdamq naeq khoerkeuvni, nawr Miqyaer-anr jeqhmq maqanaeq khoerkeuvni, nawr tiqjeq maqya janr-aer nga. Yawjmq nae maqaer, nawr taf laer tseuvlaf ngae maqaer, yawjav lavjav nae maqaer, kaqmur janr nae maqaer, nawr maqya toeqciv keuv-a de, nawr maqya dzaq keuv-a de. Aerkhawf, nawq nae zale nar, or Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-anr damqnaeq ma laer jeqhmq ya lawrnaeq ler-a laer, Miqyaer dawq marjawv ni heulof-aer aertaq-euq mae. Heulof-aer aertaq baqdanae-eu, nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq heudeuq yawsanrkhof dawqtawvluf-anr yamr caw mae, ya caw tae-eu mae laer-euq. Heu-aq Miqyaer-euq yawsanrkhof zanrdawq khofdawq uqmov daef ngae aertaq-euq mae. Aerkhawf, Jarlif heudeuq khawf khoerngae zir khoerngae yamq taef zmq nya mae nar maqngeur-a. Aqdui Kalizaq Yeqsur Kali lafkhoer janlar-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf khawf zmq nya-eu mae. Iqnan keuvni aqduimaf mrluf-eu ma. Miqyaer-anr jeqhmq, Miqyaer-anr naqba tiqtaq-eu heu hmq-anr aernaeq mawf-eu mae. Miqyaer-anr aqter noeqkeuv, Miqyaer-anr jeqhmq bidzaq bidawr, Miqyaer-anr aqter damqnaeq ler laer heu hmq-aq aqduimaf Kalizaq deuq siqduq maqnya paq-aer ghae mae-anr. Maqngeur nar, or keuvle nga, ngaq nae ka-euq mirnae ngar aqter dzaq ma. Ngaq nae pyur ngeuqleur za-euq mirnae ngar aqter ngar loq-eu jeq โทรศัพท์ computer lokeu aqter zeu-ir le ma laer-euq. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq yawmyaq pu jawr-eu de, yawjamq jeq lawrbawq keuvle nga, กาแฟ keuvle nga, or heudeuq 30 40 muir zale teumae ngar loli wor zeu dov-ir le laer aqter ir nga hae. Miqyaer-anr jeqhmq, arlawq, maqyurdov minav-euq. Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr aqter maqyurdov minav-euq. Aerkhawf, yawqha-euq geufmawf-eu jeq lo aqter zeur laf-ir nar, saqlaq-or, ngar lo yawshuif zeur mae, Miqyaer guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq nga. Haeq heu-aq maqmuiq maqngeur muiq mae de. Nawr lo zeur dov nya mae, aqjeq zeur dov maqkaq, lokeu zeur dov maqkaq. Aerkhawf, nawr artiv mr banq-aq, nawr maqzeur minav-aer, Miqyaer-or, haeq nawq nae ngaq-anr guiqlanq biflaf-eu ngar nawq-anr jeqhmq damq khof naeq ma laer-euq pyur lar yurdov nae ya anaeq ler-eu mae. Heugar deuq-anr aertaq-euq lof-aer Miqyaer dawq marjawv ni aertaq mae, arlawq. Nawr dzeurlar ngae aryamq mae, nawr hawq maqdzaq minav-aer aqjeq janr le. Nawr hawq maqdzaq minav-aer aqjeq janr le. Iqnan aqdui Kalizaq deuq, aqduimaf Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu maqngeur lor. Guiqlanq shar-eu maqngeur lor. Khoer aqjeq aermawf la, Miqyaer-anr naqba tiqtaq ma de. Aerkhawf yawmyaq pov aqduimaf yawqha yawqha ngaer-awr nae aqter dzaqdzaq dzawrgar-euq haqmae anr tsaq gar-euq ur ngaer nya-aer nae-euq guiqlanq sharlar khawf yawmyaq pov jav-eu mae. Maqngeur nar yawqha ngeuqleur aqter dovle, yawqha nae za-euq aqter dovle nar, yawqjeq aqter zmq-ir gar yawmyaq pov jav mae. Aerlawr khawf aqjox lawr khawf aqnyir, iqnan aqduimaf-anr bisiq nya mawf mir-a. Nawr hawr-eu ngar maqdzaq maqdawr minav-aer, maqzmq minav-aer, maqtoeqciv-ir minav-aer, maqyurpav-ir minav-aer, Miqyaer-anr jeqhmq ya yurdov taqnaeq-eu mae, ya damq khofnaeq ler-eu mae laer aernaeq mawf mir-a awr de. Heu-aq ardanq bae jeq yawmyaq pov aqduimaf guv-eu baqdanae, maqngeur nar khanqlanr baqdanae-euq Miqyaer-anr jeqhmq maqdamq khof ler-a. Aqjeq mirnae, or ngar pyur myav za gar Miqyaer-anr heumyav bifnaeq-a, ngaq nae noeqtmq taq-eu jeq maqzeur nya nga. Aerlawr, or ngar heumyav ni mrza-eu gar, ngar Miqyaer-anr jeqhmq bifnaeq nar ngaq bur ngaq le-eu sanqbof jawrpoeq maqbif naeq nya nga laer haeqlof khanqlanr baqdanae-euq maqyurdov peuq-a. Arlawr, maqyurdov peuq-a, maqdamq khof ler peuq-a. Aerkhawf Miqyaer dawq lafkhoer taq-euq nawr yamr caw mae. Yamr caw baqdanae nawq-euq khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle mae laer Jaceuq sanqbof 24 yawnyir 1 lafkhoer taq mae lawr. Mirtsaq tanqkhawr boeqboeq luvluv, khardaef kharjawr-eu dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-euq pyeuf-eu mae. Hawsher, Sanqpaq Miqyaer-euq pyeuf-eu mae. Teumirnae nawq-euq ma laer ngar maqaer nya, ngaq-euq ma laer maqaer nya. Nawq-anr khoerngae yaq-anr Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq mirnae, arlawr de. Teumirnae mirtsaq dawqtawvluf, boeqboeq luvluv dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-euq pyeuf-eu ma laer. Teumirnae nawr Miqyaer-anr jeqhmq damqpeuq nar, jan lafkhoer damq-eu laer noeqcaev taq ngeur nar, Miqyaer khawf nawq-anr ngaq-anr khanqlanr khar maqza ni, guv khar maqza ni guiqlanq keuvle-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, arlawr, nyiq jeq tiqjeq, aqjox-aer damq gar Miqyaer hageuf la laer aernar, yawqha damq mawf-eu nuima anr-eu lafkhoer yadamq-eu mae. Damq mawf-eu nuima anr-eu lafkhoer yadamq-eu mae. Maqghae nya artiv maqngeur. Or, maqdamq mawf nya, maqdamq ler ghaq-a. Aqjeq mirnae Miqyaer maqhageuf lafkhoer mae. Or, ghawqcawv cawv-aer nya, maqdamq ler ghaq-a. Nawr ghawqcawv cawv nuima anr nar Miqyaer maqhageuf lafkhoer mae-ir deuq. Or, noeqshaq nya nar maqdamq ler ghaq-a. Aqjeq mirnae nawr nuima maqkeuv gar Miqyaer nawq-anr aqsurghaq hageuf lar lar-eu de, Miqyaer maqhageuf-a. Arlawr, teumirnae-euq 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 11-anr nae 12 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 11-anr nae 12, yawbae-aq, nawmaf mrmawf-eu nuima anr mae. Khoergar durni, nawmaf ghaenya lof-aer mr-awq, shar-awq. Damq mawf-eu nuima anr-awr damq nar, Miqyaer hageuf taef-a. Maqjav khawf biflaf laer Miqyaer maqaer. Hawsher, yawnyir 12 lafkhoer damq mawf-eu nuima anr-awr damq nar, Miqyaer hageuf taef-a laer. Maqanr garkhawf, maqghae nya garkhawf, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr damq naeqlaf-awq laer Miqyaer tiqjawr maqaer-a. Arlawr, nawmaf yawbae ngae nae-euq Miqyaer-anr siqnya lar ngae nae, Yeqsur Kali lafkhoer kakhof jeq zalar sawr ngae nae, nuima keuv duidui-a arlawr khoerngae lawr de. Nuima keuv duidui mae. Or, Miqyaer ngaq-anr gaq mirnae, Miqyaer ngaq-anr bi guiqlanq biflaf mirnae, ngar Miqyaer-anr mrnaeq ma lof-aer aqduimaf heulof ghae mae. Ardanq bae ngae-awr de. Teumirnae-euq Jarlif heudeuq lafkhoer yawbae nawmaf nuima anr duidui lof-aer-euq, khoerlof-aer mr-awq shar-awq laer aqduimaf-anr aernaeq laf-euq mae-awr de. Mrshawr ghae-awq. Maqghae nya taqgar taqmr. Nawmaf damq-awq nuima anr nar, Miqyaer maqhageuf laer tiqjeq maqaer-a. Yawcuiv khawf Miqyaer hageuf, yawmyaq khawf Miqyaer hageuf arlawr de. Teumirnae Miqyaer-aq, myaq-awr cuiv-eu gar heugar maqngeur. Nawq-euq nuima keuv nar, maqhageuf laer tiqjeq maqaer-a. Aernar maqanr garkawv biflaf biflaf laer Miqyaer khawf nawq-anr maqka ter-a arlawr de, nawq-anr maqbanq kar banq de. Khoernar taef maqngeur, deuv-ir sanqbof 25 yawnyir 1-anr nae 2 lafkhoer heulof-aer taq mae. Morseq-anr Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngaq-anr tiqjeqpaq yadamq naeqlaf mae laer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-awq. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, nuima keuv-eu lafkhoer tiqjeqpaq damqlar nar, hageuf naeq-awq. Hawr de, tsawrhaq tiq ghaq nar, aqgeu ghaq maqkaq, nuima keuv lafkhoer damqlar nar, hageuf naeq-awq laer aernaeq mae. Aqgeu jeq damqlar maqkaq, nawr pyur damqlar maqkaq, arsiq arluv damqlar maqkaq, yaqmir aqhoeq maqaer, jeqzaq cifmyaef maqaer, yawr maqaer, mawrner mawrgawv maqaer, aqgeu jeq damqlar maqkaq, nuima keuv nar, maqgeuf laer taq aernaeq de laer Morseq-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-euq mae. Teumirnae saqlaq deuq maqaer, ngar khawf saqlaq tiq ghaq, Morseq-anr Sanqpaq Miqyaer naeq lof-aer, Miqyaer khawf ngaq aernaeq luf mae. Khoerghaq yurlar ngae tiqjawr saqlaq-or, nuima keuv duidui mae teughaq laer siqnya ngeur nar, maqhageuf laer taq aernaeq, yawmuiq paq hageuf naeq-awq laer Sanqpaq Miqyaer aernaeq mae-awr de. Damq-awq nuima anr laer aernar, nawmaf aqsurghaq-anr noeqmawr lar nya tiqpawf nav-awr de. Damq-awq nuima. Iqnan Sanqpaq Yeqsur lof-aer nuima bidav anr mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf daefzir aqduimaf-euq gharduq damq-awq nuima anr laer-a. Awr de, Sanqpaq Yeqsur lof-aer nuima anr duidui-eu tiq ghaq maqjawr-a. Byan duidui-eu tiq ghaq maqjawr-a awr de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nawq ngaq-euq gharduq shirgar keuvni damq naeq peuq nar, iqnan aqduimaf daefzir shirgar keuvni maqngeur, Miqyaer aer-aq, nawr nuima keuv lafkhoer damq naeqlaf taf nar, nawq-euq daefzir zirlan damq gar jeq pyeuf mae, damq gar dur mae, damq jeq pyeuf mae laer-eu arlawr de. Teumirnae-euq nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha damq-awq nuima anr lafkhoer damq nar Miqyaer hageuf mae laer aernaeq mawf mir-a. Smr jeq tiqjeq, arlawr de, aqjox damq gar Miqyaer hageuf laf-aer nar, yawqha laqkhaq caer-eu lafkhoer damq gar Miqyaer hageuf mae. Laqkhaq caer-eu lafkhoer damq gar Miqyaer hageuf mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 7. Yawqghaq navluf yawqha-euq nuima lafkhoer yawqha noeqtsaev taq-euq lof-aer damq-awq. Noeqshaq-awr damq maqaer, aqcawq khaer-eu mirnae damq maqaer, nuima khoer anr anr-aer taqdamq. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-euq mae hawsher. Laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-euq mae. Iqnan, nawr tiqpu nav-anr ir ngae maqaer, ngar tiqpu nav ir ngae maqaer, tiqpov nav noeqshaq-awr nae damq garkhawf yamawr-awr de. Tiqpov nav maqdamq peuq-eu garkhawf, khoerghaq damq mirnae, khoerghaq aer mirnae, ngaqma aer mirnae, ngaqda aer mirnae, ngaqpiq aer mirnae-euq, ngaq-euq saqlaq aer mirnae maqngeur nar, ngaq-euq kavmaqkav yaqcu deuq aer mirnae, maqngeur nar tiqghaq nav, hur teughaq damq nga, ngar khawf damq-a. Aqbyaqnav nav-eu maqngeur nar, tiqghaq tirghaq mr dav, tiqghaq tirghaq mrcae cae-eu garkhawf pyeuf-ir nya-eu irdeuq-anr arlawr. Iqnan nawq-euq ngaq nuima teulof-aer taq-anr laer Miqyaer dawq aqkawr-aer taq mae. Aqcawq khaer mirnae khawf taqdamq, noeqshaq-eu mirnae khawf taqdamq. Arlawr de, noeqtsaev nuima lafkhoer anr nae yadamq mae. Noeqtsaev nuima khoer aqjeq mawf nga. Aqjeq laer mawf nga. Nawr damqlar laer aer-eu, damqler laer ngeur nar, yawpoeq mirnae ghawqcawv cawv-aer taq-anr. Nawr damqma laer noeqtsaev taq ngeur nar, yawpoeq mirnae, yawmyaq mirnae nuima cawv jeq taq-anr. Aerkhawf nawr damqle laer ngeur nar, nawr laqkhaq caer-eu lafkhoer, nuima keuv duidui lafkhoer yadamq naeqlar-eu mae. Heu-aq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr hageuf-eu mae. Hawr khoertaf, nawq-euq ngaq-euq daefzir-aq arlawr, aqduimaf Miqyaer dawq Jarlif lafkhoer marjawv ni saqlaq yawmyaq pov, heugar dzawgeuf-awq, heugar dzawgeuf-awq laer aernaeq laf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 1-anr nae 5 lafkhoer ngar maqpar geuf ma de. Maqgeqdawr ni mirkhanq jawr-eu Kalizaq mur-eu garkawv heugar dzawgeuf-ir sher aqyawfmaf zawr ma-aer laejae-eu mae. Maqgeqdawr ni mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq mur deuq damq gar aqcawq-anr cawba gar zawr ma-aer nuima keuv-a de laer saqlaq deuq ghawqmya pov maeq-eu mae. Ngar khawf aqduimaf-anr tiqpov paraer naeq ma. Heudeuq-anr khawf dzawgeuf kar-eu 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 1-anr nae 5 lafkhoer aerkeuv taq-euq mae. Aqyawfmaf nuima keuv duidui lafkhoer damq mae de, laejae duidui-eu mae de laer aernaeq taq lof-aer, heulof-aer damq deuq-aq Miqyaer hageuf mae lawr. Arsaq oeq jeq tiqjeq lafkhoer, yawqha nae za-euq gar geurni yadamq mae. Heu-aq Miqyaer hageuf mae-anr de. Nawr 100 baf za-eu gar Miqyaer nawq-anr 200 baf damq laf laer maeq-a. Nawr aqyaf 2 mawr nam dzawr gar 4 mawr damq naeqlaf laer maeq-a. Nawr kataev 1 par lo arpoeq anqdov gar 2 par lo arpoeq biflar laer maeq-a. Nawr kaffae tiq muir lof arpoeq anqza gar nyiq muir lof arpoeq bifnaeq laf de laer Miqyaer nawmaf-aer. Aerkhawf, nawr aqjox-aer za gar keuvni khoernavni damqnaeq laf nar ghaq laer Miqyaer aer-eu mae. De dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 10 lafkhoer, khoernar, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr guiqlanq kharbif laf-euq lof-aer keuvni, nuima keuv-awr lawr-eu jeq aqyawf jawrgar yurlaf-awr, aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-eu lafkhoer caer lavluiv-eu bawq-iq ghae-awq. Hawde, heugar deuq oetaq ngaq Sanqpaq Miqyaer nae nawmaf-anr guiqlanq biflaf-eu gar keuvni, nawmaf-anr biflaf, guiqlanq biflaf-eu gar dzaeqni laer maeq-aer Miqyaer keuvni, nuima keuv lafkhoer Miqyaer-anr lawrnaeq lar-awr, yawbui janr-awq, caer lavluiv bawq-iq byawq gha caer gha-awq. Aqde aqduimaf caer lavluiv byawq nar aqduimaf khawf, laqkhaq caer, aqduimaf dawqcar tiqbyan jav mae-awr de, caer pi-awr le, caer pi-awr le laer, laqkhaq caer tavni caer pi-awr le ma laer aqduimaf heu car mae-awr de. Aerkhawf tiqpov nav, kalizaq mur dawqcar car nga, dawqcar bymr car nga, laqkhaq maqcaer-a laer lawr noeqshaq. Caer pi-awr le, hawsher ngaq myaqpyawq sher-ir deuq, nar aqjox laqkhaq caer lar paq nga lor car-awr de. Mirnae dawqcar car khawf aqduimaf nuima keuvkeuv-aer laqkhaq caer caer Miqyaer taqlof-aer nuima keuv-eu lafkhoer, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr lafkhoer laqkhaq caer-eu caer lavluiv bawq-iq ghae-awq laer noeqshaq-awr nae janr laer Miqyaer nawq-anr ngaq maqaer naeqlaf-a lawr-ir deuq de. Teumirnae-euq Miqyaer nae biflaf-eu gar keuvni aernar, keuvni laer aer-eu heudawq arnavni za-eu gar aer nga, armyavni damq lar gar aer nga. Iqnan aqduimaf nawq-anr keuvni damq aernar, nawr 100 baf za lafkhoer khoer lafkhoer nae damq laer aermawf-a. Aqde, 100 bymr lafkhoer nae, khoer lafkhoer nae damq, 100 bymr lafkhoer nae dzaeq-ir-eu laer aermawf nga. Nawr yawqjeq mqjeq pyur sawr-anr 100 baf-anr nae nar, nawr tserbir tiqbymr yurdov khoer-aq nawq Miqyaer aqyawf-anr geur mae, nawq-anr khawf geur mae. Aqde, khoergar Miqyaer nawq-anr aermawf-eu mae. Aqjeq gharduq, yawjeq yawf maqpar aer ma de, aqjeq gharduq laer tserbir tiqbymr tar saqlaq-anr cu-eu mae-aer, miqcoeq miqma-anr cawba-eu mae-aer, kalizaq mur deuq-anr mae-aer, ghawqmya jeq yawpov yawf aernaeq taef-a lawr, tserbir tiqbymr garkawv-aq. Khoernae taef maqngeur, dzerlar-euq 90 bymr khoerdeuq yawqha nuima har keuv lafkhoer damq nya-eu mae. Heudeuq nar, nawr yawqha keuvni damq mirnae, arlawr nawr 90 bymr dzaeqlar gar-awr ngar 100 bymr par damq ler nae maqdamq nya. Aqjeq mirnae, nawr 100 bymr lafkhoer jav gar nae 10 bymr Miqyaer-anr bifnaeq dzeur-euq mirnae, nar 90 bymr dzaeqlar nga. 90 bymr dzaeqlar-eu khoer aqjeq janr le. Nawr yawqha nuima keuv lafkhoer, jawrnan-anr damq mae-aer, laqkhaq caer ganq dawq maeq-ir gar mae-aer, Jarlif dzaw zaq tiq ghaq jawr ngar Jarlif dzaw gar bif-ir mae-aer, aqkaqzaq mur tiq ghaq nav uqduq tmq tsovpar le jer, maqngeur nar hanrkawv tsovpar le jer, maqngeur nar tiqjeqpaq kanrdov tiv kirtav dov mq le zeur le jer. Haeq heulof gar nar nawr geurni, nawr armyav damq khawf Miqyaer maqban kar teu tiv-aq, nawq-anr dzaeqlar-euq 90 bymr nae damq teu-aq, nawr 100 baf taef-aer damq khawf tiqpar tiq muir khawf nawq-anr jav mae. Khoer-aq, Miqyaer nawq-anr biflaf-eu gar geurni nawr damq mirnae arlawr nyir deuq-or. Haeq teumirnae heu oeq jeq ngaq nae maeq ghae heu-aq, gaq-eu aqnyir kalizaq mur yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nawr Miqyaer-anr hawshuif tser shuif dzaq-eu, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof bawq-iq ghae ma laer ngeur nar, heujeq hmq yagaq-eu tsawrhaq deuq heulof mrcaw-ir nar, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr hageuf mae. Hageuf-eu taf, nawq-anr ngaq-anr Miqyaer guiqlanq khawf parbi caw naeqlaf-eu mae-awr de. Heu oeq jeq-aq, aqyawf nymr nymr nar ghae taef-a, heumyav maqtser par jav-eu mae. Iqnan nawq-anr ngaq-eu daefzir Miqyaer damq gar bi hageuf mawf nar, heu dawqtawvluf mrcaw-ir kar-euq. Khoernav maqtser nawr heu oeq jeq mrcaw baqdanae, Miqyaer khawf nawq-anr ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf mae laer ngar jan-eu ma. Arlawq ngar jan-eu ma. Aqnyir deuq-or, teumirnae ngaq nae maeq ghae-eu garkawv heukawv-aq, aqyaer zawr mae huiq-eu, yawqkhof navluf yawqyamq navluf aqduimaf ya mrcaw paq-aer ghae-eu garkawv pyeuf-eu mae laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Mrcaw-awr sharcaw-eu yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.